Kaham jotono no haini hai lamsok pira ani kaisa kwtal vlog o. Tabuk vlog chengwi rikha, current bo phairi rikha, tabuk hinkhe 10:30 tamwi tongo phungni. Wngkha tini vlog lerkha, emni to leri mangno chengjago ang, haiphano tini hinkhe yakhe vlog bo khailiya do. Tini hinkhe ani bwsai tabuk phungo school o thangjak, school bolte no ikoro chini parani school o current wiring khaina hinwi thangjak. Nongo samani bo drill machine paikha hinkhe paimani wngkha paiya sini se, paikhe no se samung khaina order mani rikha hinwi samani hinkhe abono abo khaina bagwi thango hinkhe. Client mama. Hinkhe tabuk hinkhe 10:30 tamwi tongo. Ani bwsano mai chari rigana hinkhe bo hinkhe kam thana swkang mai chai thangjak hinkhe ang bo bai baksa mai chai paikha bo chadi hinwi hinwi nai. Hinkhe tuition bo paikha. Miyani simi tuition phwrwngo ang. Wngkha khoroksa 9ta ni simi 10ta jora phungo waisa, sarigo waisa phwrwngo bo khoroksano no. Tangwi hinkhe bo 10 tarik jora se porinai hinkhe tai bini je a syllabus bo cover khaina bagwi salo, mane ang jephuru free wngo aphuru no ringo ta ang phaidi hinwi hinkhe tai kebo ya bo baini bwsajwk se oro, babuni sraddho phuru chwng je tukuimani jaga bai kumui songni kumui o headmaster khai hwnmani bini bwsajwk ta hinkhe. Bono miyani simi porio, miya saringni 6ta ni simi tini 7ta jora, hinkhe tini khe phungo 9ta ni simi 10ta jora, 10:30 baji thangkha tai haikhe phwrwngwi rohorkha, hinkhe tini sarigo teisa phaio nai. Jodi phaima khe phainai, phaimaya khe phaiya, borok tabuk hinkhe thangkha ta, tabuk thangdrop hinkhe ang bo ani vlog chengwi ri rikha. Hinkhe tabuk ang mai kutung kaisa songwi rinai, arpore ani mamano mai charinai phungo hinkhe bo tiffin khaikha, biscuit chakha ta. Hinkhe tabuk khai ang bini bagwi mai norom khe songwi rigana, mai ma songwi le kwlangjak tongo, abo kwrak wngjak, hinkhe bagwi ang norom khe mai songwi rigana, sapigwi no pek thanai jat. Mani abo khai muri hai wngwi tongo, mai sapik phano pek ya jat. Ang bagwi tabuk ang mai songwi rigana kho. O naidi, bo hinkhe aro thwngwi tongo hinkhe 10:30 laijak tabuk hinkhe. Norok kok sate sate 2 minute wng thaka hinkhe, tei 2-3 minute lai thangkha ta. Hinkhe yang khai miya watwi wasuk watwi sinjango, hinkhe ang bagwi ang seloi vlog vlog khailiya, vlog bo sarok le hinkhe yang watwi sibrok hinwi ma aro tin berai ri phaio. Hinkhe ani mama supra kanani chwrai khai tongo. Tabuk mai songwi gana ri bo sujaknai bini ri ko ang oro se room kwlang thang miya bo bo school thangmani pura watwi si phaijak, ang bagwi khugwi phaijak. Omo bo sun nangan. Hinkhe ma hinkhe hasing kaina hinwi ayang thang paikha. Tabuk ani mama TV phunuk kwlang sina pore khe ang kam khainai. Tabuk khe ani mama mai chabai kha, mai chabai nai. 1, 2 rok, ABCD rok pori twi chirikhogwi tongo, guri guri thwngwi tongo. Hinkhe tukurnani tabuk 12:30 tamwi tongo. Tukulainai thulainai se chwng hinkhe yang khe muya phaimani video nai tongo ang. Muya chana muchung tongkha. Ei muya thaska phai tongo. Hinkhe bazaro muya le ongkhorkha dam ta. Takhe tukui pailaikha chwng mama bai kwnwi no. Abse o almari chikon to tala rijak ya bwla. Abo khuluk twrwngya ah jagani. O gwdana o, o bini totra berjaknai. Maisa phuru kwsar ya jat rok ta. Kwsar phano rio nangya jat ta, abo se tak kari twrwi se. Baijin totra nai hinwi sitiro agi khe chwrai phuru khe rwrwna soya rwk khaino khuluk paio. Tabuk kheno atwi bo se. Sari kaham jotono no 4:30 tamwi tongo. Ang khe mamui songwi tongo ayango, hwnkhe mamui songmani rok tam songnai rok nono phunukmaliya. Aphuru ani mama no angko mobile phunukma tongma bagwi hinkhe tabuk hinkhe bo sokpaikha kam khaiwi ko. Hwnkhe aro school o current wiring khaina thangmani khaibai nai sokpaikha ta. Hwnkhe ma khe to kamo thangjak ayang digi o mwkhwi kailai borok tabuk kam rok khe paibaikha jala thepawi nai current ar bo current sokpaikha hwnkhe no paisinai chini ano hwnkhe ma hwnkhe ayang o mwkhwi kai tongo tharok hasing rok tei tamo tamo derso rok mui maising rok aborok kai tongo. Hinkhe ani mama tabukno thwi bachao, hwnkhe bono mobile rwi ma tongkha ta. Bo thujini se phla phla kam khaimani, bini miya watwi si phaima rok tuku phuru emon khe tara hura wng laikha, tuku phuru ri sui maya kwtak se ri sui rwbaio, hwnkhe yango mui bo songwi tongo kari ya kho. Nainai bede ang tam songkha. Yang khai watwi bap bap. Watwi wana naio. Hingke o jaga norok nugui mankha na iko mani phantok chara achaikha. Tabole phantok rok kailai sini chwng. Hingke chalo chalte hai mera mui dekhne ke liye. Mui a songwi tongo, tomato simi rwui. Obo a phuru amo chwng phai phuru kwlangmani. Ang to pan paikha a songwi bono chari haba khe, hingke borok teisa pai twi phai. Hingke ang bagwi abono chwng baji seri tonwi rwkha ta, hingke abo puila waisa songwi chakha, tabuk tei waisa songwi chai tongo, hingke paikha sini. Hingke mai oro songwi rikha tugo. Mai di poro mamani bagwi kisa khe songkha, ambo khamkha, omo bo khamwi thangkha. Sida yango bo thusini mamang songjago hingkai bo kabo hwnwi mai yakuto yakubla hwnwi bo bai phai tong phaijago. Hingkaino bono kun mote khe bandi kwlangwi nogo thangkha hingkaino mai naiya thangkha hingkaino mai khamjak ate hai mamang. Tam mama. Tam. Are. Tabuk khe mojomo sanja wngkha. Ma bo sok paikha iko. Mikhumu se man bujao kha, miya khai tokma song paran phai phuru mikhumu rw phaijak kwrak kwrak, omo khe kwlwi kwlwi no. Pora 70 teka pho bazaro. Mikhumu. Sakha. Hingke tabuk omo songwi rwnai. Khira mui borok songwi rigana kho. Tabuk khe joto kam paibai kha, hingke soita tongo, tuition phainai nai tongo, cherai phone khai hoka. Phai tongo hinui nai hingke tuition phwrwng bai kheno paisinai tini ni kam. প্রতিদিন অঙ্গ মার্জনা করিবে। দুই, অঙ্গ মার্জনা করিবে। Takhai tuition paikha, 8ta tamnani tai 5 baki, hingke kumui bo phainai. Naitlang thangkha Rujino. Tabuk hingkai rest. Ani mama naidi ko. Hi. Hi hinla. Ei. Hingke bo khai ko dogano swrapsa berai phai nogo sokphaijak. Ayang khai ma tam khai tongkha sido. O ma sele kha tabuk tini kun jaga phano ongkhorjak ya, miya bo ongkhorjak ya, tini bo ongkhorjak ya. Khana khe baisong phain, baisong yango thangya balukha borok phaikhe se bong nogo tirok nai sinan bong gari. 8ta 15 sigo yang khe muktwi thangwi lajong tongkha, yang bwsajak bini saka saka kao. Kaui ni o hen yang khe joljago. Ma hwnkhe logi san tong. Toku bura khai buhur sokpai muktwi thang tongkha, kok kok salai bela je phaima rata sorani. Sabai, sabai phaikha sa. Bwsajwk se thuya ko bupha hwnkhe muktwi thangwi imang se tin charta nugwi tongkhana. Ayango masongbo thubaikha, tabuk khe chwng simi thuna baki. Mai twi chai paibaikha hwnkhe ba tabuk thuna khe thuna simi se. Ani mama thukaino chwng thulai sinai. Hwnkhe yang bo tongmung twi thangma balukjak. Hwnkhe tini ni bagwi aswk jora twino jotono no hor kaham. Ani video no naithokjagwi tongkha khe like, share, comment khaidi tai jara subscribe khaiya kwrwk subscribe khaibaidi. Tai jotono hor kaham, good night, tata, bye bye.